Hi, Jessa, Karil, Esther, Talis. O, diba? Buong buo. Well, anyway, happy birthday to you. And, ano ba? Ano ba sinasabi ko birthday? Ayun, more birthdays to come. God bless and take care. Kaya mo yan natin. Go, Maggie. Wala pa eh. Anyway, ano pa ba? Anyway. Kung ilang taon ka man ngayon, Sorry. sana, ano bang wish? Wait lang. Sorry, pasensya ka na. Pasensya ka na, Jessa, Karil, Esther, Talis. Basta, ingat na lang parate and alam mo yun, tayong mga bata, Wow. kailangan ano yan eh, laging masayain. So smile always, like Wow. this. Delicious. Delicious. Ayan. At bagets. Ayan. Kaya tayong mga Just get bagets. lugged. Kakita pa. Bagets. Tayong mga bagets. Kailangan ganun. Ang haba-haba ng ganito. Okay na. Happy birthday ulit Okay sa'yo. natin. Yeah. Jessa Karil. Yeah. Happy birthday. Thank you, ate.